Дьэ кучу чэйбитин оҥорорбутугар бу көрөн кутабын мин куруук. Хаһан да бачча луоска, бачча 2-3 диэбэппин. Төһө киһи баарыттан көрөммүн маннык кутабын. Бу кучуну куттум, күһүҥҥү кучуну. Онтон дьэ бу көрөргүт курдук эбии эбииликтэр. Бу холобура болбукта. Бу хатыҥ эбиттэҕэ, бу моонньоҕон эбиттэҕэ уонна дөлүһүөн отоно. Дьэ, билигин оҥорор чэйбин мин бу кучуга моонньоҕон эбиэхпин баҕарабын. Моонньоҕон эбирдэҕин эбиэм. Тоҕо диэтэххэ, бу классическай амтан. Бу амтаны киһи барыта сөбүлүүр, сөбүлээбэт киһи диэн суох. Аны туран бу отону эбиэхпин баҕарабын. Көрөргө курдук бу дөлүһүөн отоно. Кини наһаа туһалаах, билигин дьэ кини хаҥа үүнэн эрэр. Ону бу күһүн хомуйан чэйгитигэр эбиэххитин сөп. Дьэ бу кутан бараммын оргуйбут ууну кутабын. Хороҕор оттон хуруйарбытынан итии ууннан кутан баран бастакытын тоҕуохха сөп. Ол гынан баран билигин мин оннук гыммаппын. Сахалыы хайдах баарынан бэйэм илиибинэн хомуйбут оппун. Дьэ бу чэй көннөрөн эрэбин. Бу куттум. Кутан бараммын аҕыйах мүнүүтэ туруора түһэбит. Хаппахтаатым уонна дьэ бу кини аҕыйах мүнүүтэ туран баран бэлэм буолуоҕа. Туяра ити чаайбыт көөнньөр кэмигэр мин эйте ыытыахпын баҕарабын. Бу оту-маһы хантан хомуйаҕыный? Анаан хомуйар сирдээхин дуу? Анаан хомуйар сирим диэн оттон төрөөбүт дойдубуттан саҕалаабытым. Төрөөбүт дойдубар Кэрэхтээх диэн сир баар. Ол сиртэн хомуйбут оппун билигин даҕаны амтанын да сытын наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн. Уонна оттон биллэн турар Өймөкөөҥҥө иккис дойдум курдук саныыр сирбэр сайын аайы барабын уонна бу эбии отторбун хомуйабын. Бу оккун хомуйаһыҥар бэйэҥ эрэ сылдьаҕын дуу эбэтэр дьонтон эмиэ тутаҕын дуу? Дьонтон тутар туһугар оттон биһи толкуйдаан, толкуйдаан баран хаччыга наадыйбыт киһи араас киһи туттарыан сөп диэн толкуйдаан бараммыт отой чугас доҕотторбутун, үөрэппит билэр дьоммутун, аймахтарбытын көрдөһөн хомуйтарабыт уонна ото кэргэммин кытта иккиэн бэйэбит сылдьарбытын ордоробут. Кэргэниҥ кимий? Кэргэним Салтааны диэн. Кини Ньурбаттан Салтааныттан төрүттээх, бэйэтэ алгысчыт, бөлүһүөк, Күбэйэ диэн оҕо киинин харайар харысхал мал айааччыта уонна да бэйэтэ эмиэ айар-тутар киһи. Туяра, онтон бу холобура дьыл ханнык кэминэн игин диэн син биир уратылардааҕа буолуо дии хомуллуута уонна отторо араастаһара буолуо дии. Эн ордук ханнык оту хомуйаҕыный? Мин ото ити кучубуттан хаалыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ буола бастаан хаалыырбар толкуй бөҕө түспүтүм. Хайыҥҥытынан барабын дуу, нууччалар курдук эбэтэр бэйэбит өбүгэлэрбит курдук күһүҥҥүннэн барабын дуу диэн. Ол гынан баран күһүҥҥүтүн тиийэн талбытым. Тоҕо диэтэххэ бу кучу кини пионер үүнээйи. Кини аан бастаан үүнэн тахсар, өйдөөн көрөргүт буолуо, умайбыт сирдэргэ, алдьаммыт сирдэргэ уонна бу сири эмтээн, ол кэнниттэн бу сиргэ ойуур үүнэр. Титириктэр, хахайыктар үүнэн тахсаллар. Онон кини экосистемаҕа наһаа туһалаах, наһаа наадалаах үүнээйи диэммин, күһүн кини толору вегетативнай цикл диэн ааттанар. Ону барбытын кэннэ хомуйан бу чэй оҥоробун. Бу кучу чэйи холобура да хомуйуох иннигэр туохха ордук болҕомтону ууруохха нааданый? Хомуйарга бу именно хомуйуу процеһыгар. Дьэ, онно биһиги сахалар буоларбыт быһыытынан хайаан даҕаны аан бастаан бу сир-дойду иччититтэн көрдөһүөхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ, бу айылҕа бэлэҕин биһиги дьон буоллахпыт дии. Хайдах даҕаны Бэйэбит күүспүтүнэн уонна наһаа элбэҕи ыларбыт табыллыбат диэн. Эп олуһун хайаан даҕаны айылҕа иччилэриттэн көрдөһөн бараммыт, төһөнү оттон наадыйарбытынан наһаа элбэҕи буолбакка көрөн хомуйуохтаахпыт. Сылгы төһө киилэ дуу, грамм дуу оту хомуйдаххытына оруобуна сөп түбэһэрий? Оттон биһиги бастаан хаҕалыырбытыгар улуустарынан сылдьан ыал ийэлэрин үөрэппиппит. Бу нуучалыыта эттэххэ оздоровление нации диэн санааттан ол онно кэтээн көрөрбүтүнэн холобура биэстэн биэстэн да элбэх киһилээх ыалга биир куул хаппыт күһүҥҥү кучу хөп буолар этэ. Биир сылга оруобуна тиийэр өссө ордор. Туяра билигин чэйбитин кутабыт да кэмэ кэллэ быһыылаах. Дьэ кэмэ кэллэ чэйбитин кутабыт. Билигин былаанан бу кини хойдон заварка, нууччалыы эттэххэ заварка дэнэр буоллаҕа дии. Бу кып-кыраны куппут чэйим бу маннык буолла кини. Аны туран буоллаанан киһи хайдах сөбүлүүрүнэн холобур убаҕас соҕус да гыныахха сөп, хойуу да гыныахха сөп. Онон маны амсатабын, күндүлүүбүн сахалыы үгэһинэн.